Horas madihita saluhut na manginang. Salom. Adorang sota mulai partangyang ata di bagasan bornginon. Jumulo mahita martangyang di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata marhite buku di nomor 595 ayat sada dohot ayat 2. Di ayat 2 jongjong mahita nos saluhna. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon di dok Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan aluja jalan asorat, hupasonang pehamu. Buat tamu ma augaku tuhamu, guru kamu ma sian au. Ay nalabok doau, jalan na serep marroha, asa dapotan paradianan hasonangan to dimuna, haleluya martangyang mahita. Ali Tuhan Yesus Kristus hodo panodang nasitong, namanodangi ganug jolma na di portibion, sodak ko mabuhimi tuhami jala perbadiay ma rohanami, asa hutadahami dala kanguluan marhite siani. Sai rajai mahami, asa unang manibil hami siya dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah, patoktong marohanami marhapor siyaw tuho, marhite-hite tudi parbadia. Amen. Hudul mahita saluhutna. Tapi gima kor sian punguan ama.
diuduti makor sian marsaringar.
Hatani debata nagabi epistel di pamuhai pertangyangan sektor di Bagasan Bornginon imana tersurat sian panurirang Jeremia bidu 10 pitu ayat 12 sahatu 10 Oe habang soni hamuliaon hati boon sian mula-mula hajongjongan ni habadiomi Sayhoma pamalumau ali Jehovah, asa tung malum huhilala, sayhoma mangurupiau, asa tung dapotan pangurupion au, ay hodo puji-pujioku. Alay ang guau, dakku soson gabi parmahan au mangihutok ko, jala daku halo mohon ari namarjiai hodo ubotosa hatana ruar sian bibir hupe patardoi di joloni bohim. Ikon tarurak niyan akka na mga liliaw, alay unang tarurak ang goaw, ikon tarsonggot na sida, alay unang tarsonggot aw, paroma tu atas nasida ari hinamago jala silopit dua habipidom nasidai ido sahatna martua do akan natumangihon hatani di bata jala na upeopsa amin. Kor sian serapim.
pembersihan seksi perempuan Huria. Mari dihita sian buku di pituratus sono pulusia ayat sada dohot 2.
Tuha manaho piao toro pemo manaho piao imalahi dosu harimuno osro haki sonaro imanado namado Dami di debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mga ramoti aka ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Shalom. Dihita saluhut na nahinaholongan, ruas ni hurian itu hatta, naro madohoti, partangyangan pamuhay, nanaing si udu tatta di bagasan taunon hatan itu hatta nama bohali hita tabuk kama amang inang sian surat ni apostel Paulus tuhuria Kolose biduna parjolo ayat 24 sahatu ayat 20 sia hujahama dihita saluhu na hatan itu hatta songonon mahatana natar surat disi Kolose bidusada ayat 24 sahatu ayat 20 sia las dorohaku nuaing di akahapor suhoku nahumoko pamu jala marhite siad dagiku hugohi nahurang dope di akanatinaw ni Kristus humokop dagingna ima huriay naung gabi parhalado ni ido au hobar tu pangarado tion di debata na pinasahat na tuaw. Ima na manggohi hatan di debata nang dihamu. Ima hahomion na buni na jolos yan mula ni mula na marsudut-sudut. Alay nuaing di papatar do tu aka na badiana. Ay tu nasida do naing pabotohonoton ni debata surung ni hamuliaw ni hahomionon. Di tonga-tonga ni akaparbigu ima Kristus di bagasan hamu si horhon pakirimon di hasangapon ibana dohu baritahon hami hupaingot tami jalo wacari hami nasa jolma di nasa habisuhon laho pajongjong ganup jolma ripas di bagasan Kristus idohu halojahon mardongan parukilon marguru tu hagogoon na nagogo situtu makurhon di bagasan au ima sahana. Hurian Tuhan saluhut na nahinaholongan sada tupuk na mace arga. Jalaboy do hita marsiajar sian hatan di debata naung hujaha nakinani. Adong do disi sada hal naboy dohonon di luar nalar ni jolma laho memahami. Dia may naparjolo ima uju didok si Paulus di ayat 24. Las dorohak kunoaing di akka hapor suhon. Aku bersuka cita di dalam kesusahan. Heado hamuinang mekel molo marsahitamu. Murado hamu mekel manang namaol. Apalagi molo sakit gigi ate. Olo dope hamu mekel mar amangui nama torusate. Mar amangui. Ale molo ido ijabu ma au nang ma ano sungod diay ninna. Molo hacik pakilala amu amang inang godang si pikiranmu adong aka pergumulanmu boha. Murado hamu mekel. Maul do kana mang inang. Say marpitusuhi do pardopahan yate. Molo nga godang akasi tao no niro. Maul do hita tersenyum turongatta. Molo pajupak kita ropani. Songon namurhiko mak nisibutet ninna. Imadah nagudangan parukiloko. Tohe mak beta mahita marminggu. Hamu maju idah ninnate. Wasa. Imadah pacitu parukilonon. Ho majolau eda marsugok ropeau ninna.
Ale di paima mersugo tong dodang ro ate. Jadi boy doho non persoalan non boy doho mabahik kita gabe gali. Mabahik kita sipata gabe maul marsaor. Adoranggo las ni rohai inama beta eda hita lautusan beta eda hita marpehadi nin nate. Jadi HP persoalan hidup bisa membuat kita jauh dari sesama kita dan juga bahkan jauh dari Tuhan. Aliang wakan esono kuida daung akan nabur judo sude. Amin. Nang pegodang paru kilonna selalu terus menatap kepada kuasa Tuhan. Allah memang holan itu nama baik kita sanggup untuk menghadapi segala persoalan hidup, segala tantangan yang kita hadapi. Si Paulus madok, las dorohak kunoaing di akka hapur suhon. Memang luar biasa do apostel Pauluson. Nang pedi penjara ibana, di bagasan inganan nama cegulap na joloi ditoruni tano do songon gua do penjara. Mana adong disi daholan lampu na met-met. Mauas ibana, male ibana di tao doi sude. Alai amang inang, si Paulusi tetap do ibana semangat. Tetap ibana penuh sukacita untuk memberitakan Injil. Prinsip ni ibana, tidak akan ada satupun yang bisa memisahkan saya dari Tuhan. Amin. Hapur suhope. Somanga pe, raparon pe, rodo terusnya si panganoni, ale otik-otik. Adong pe haciton, adong pe parsahiton, tung soboi i manirang au doho debata. Amin. Unang do gerimis, ngetor manira kita do debata, ate. Beta, bapak ni siucok marminggu, naso dibirkau do inang, gerimis do di luar. Jemulo gerimas imada anos sutung batu ko kita ninna. Marsugok pegita muse lau memuji debata. Gerimis saja sudah membuat dia jauh dari Tuhan. Apalagi maro pergumulan na balga ate. Tuema hadua mai memuji debata. Ale anggo ruas ni Tuhata nang mangolu di bagasan ibana dangadong. Naboy memisahkan ibana doho debata. Arong dosa ed di daba amang inang. Jok don noai kubegi edion. Olo rohamu mangit dehon. On taringo tu songo dia tekad ni apostel Paulus di nama nginjili. Apapun yang terjadi Tuhan saya tidak akan undur. Karena Tuhan sudah memanggil saya dan itulah tugas bagi saya. Mulut aja anoni di kisah para rasulate songo dia pajon di debata tu si Paulus dirok ai patuduhonokku petuho godang di si taunon ala di guarhu. Odo mampai si Paulus tergerak terus untuk memberitakan Injil. Pena terjadi di ruangan nagola piau dangi mangabatiau marbarita nauli. Torus do ibana manura tate. Sen penjara do di surat ibanaon, surat Koloseon. Nang pegolap di si ale di do ibana tidak ada satu pun yang bisa memisahkan saya dari Tuhan. Saya akan terus semangat. Saya harus terus berjuang memberitakan Injil. Disurati mai, di surat masurat Filipi. Arong do di sisa ada ayat Filipi 4 ayat 4. Marlas ni Roma hamu di bagasan Tuhani sahalinari hudok. Siap penjara di surat ton. Bayangkan amang inang. Dalam kesusahan yang begitu besar. Tapi Paulus mengatakan bersukacitalah. Sekali lagi kukatakan bersukacitalah. Masuk nadisi. Mulai dok bersukacitakan keadaan baik-baik saja. Dangi. Di luar penjarai. Godang do akaparukilon. Di hapur seaon. Di lele do halak Kristen. Tapi Paulus mengingatkan bersukacita. Apa sukacitanya? Nunga diekspresikan apostel Paulus di turpukon. Marhite nadidok ibana. Teruslah berjuang. Sampai memberitakan Injil kemanapun. Sebab itulah kehendak Allah. Supaya namanya mulia. Mari dejo kita dah. Ede naon. Macita bu. Ale una kola maredde. Ikut dihayati. Ati amang inang dah. Supaya dalam perjalanan kehidupan ini. Memang nagudangan parukilon. Ati amang inang. Banyak kan
Arong doa kasih taunon, arong doa kahaciton. Semua kita akan menjawab, ada Tuhan. Saya ada pergumulan Tuhan. Saya ada sakit penyakit Tuhan. Saya ada kesusahan Tuhan. Saya ada sesuatu yang membuat pikiran saya menjadi sangat terbeban. Tapi Tuhan mengatakan, jangan ada satupun yang memisahkan kau dengan saya. Sebab saya ada bersamamu. Seperti Rasul Paulus merasakan kebaikan Tuhan. Tadi maju ate. Tabahim ma edetai. Dak pula gajang. 10 menit 4 menit doa teh. Mulu 10 menitan non ngahera habis tiket te gajang marede semerjamita. Molo taide honon. Laus tengok mak Tuhan arong do nahu pikiri. Tapi ini semua tidak akan bisa memisahkan saya darimu. Memisahkanku dari kasih-Mu Tuhan sahabatku, kelaparankah, ketelanjangankah, tak satu pun apa yang dapat memisahkanku dari kasih-Mu Tuhan sahabatku. Aniayakah, penderitaankah, tak satu pun tiada satu pun seperti Kau Yesus. Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku. Engkau Yesus sahabatku. Dapat memisahkanku dari kasih-Mu Tuhan sahabatku. Sakit, penyakit, pencobaankah, tak satu pun ada satu pun seperti Kau Yesus, sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku. Engkau Yesus sahabatku. Tak satu pun seperti Kau Yesus, Kau sahabat yang sejati. Dalam bahaya Kau menggendongku. Engkau Yesus sahabatku. Memisahkanku dari kasih-Mu Tuhan sahabatku. Aniayakah, penderitaankah, tak satu pun
Tak satu pun yang dapat pisahkan dari kasih-Mu, Yesus. Tidak ada satupun yang bisa memisahkan kita dari Tuhan. Dan Tuhan juga sudah mengatakan, bahkan kematian sekalipun tidak bisa memisahkan kita dari Tuhan. Immanuel, Tuhan beserta kita. Paulus merasakan itu, sungguh merasakan. Karena itu dia tidak mau merasa kecut. Dia tidak mau menjadi kecewa. Sekalipun di dalam pelayanan itu dia mengalami banyak sekali pergumulan, tapi dia mengatakan, saya bersuka cita. Kenapa? Karena dia bisa merasakan bagaimana penderitaan Kristus untuk menebus dia dan menebus dosa orang banyak. Ketika dia mengatakan untuk menggenapi apa yang sudah Yesus lakukan, sebenarnya bukan dia yang menggenapi, tapi nanti pada saat parusia semua akan digenapi. Tapi Paulus mengatakan, aku sekarang sudah turut ambil bagian dalam penderitaan Kristus. Makana amanginang di Portibion godang do ado patta akka parukilon. Tapi berbahagialah, bersukacitalah karena melaluinya amang inang kita semua turut ambil bagian dalam penderitaan Kristus. Ya, Tuhan Yesus dia dopido ragam ni hamaulon humokopita. Sonari hita naung maka tidak kau dirita anak boru di debata, parhalado di debata. Tuhan, saya juga harus bersukacita menghadapi pergumulan-pergumulan ini. Ada pergumulan kita masing-masing. Dak kaguaran di sedari son. Alai ingot ma amang inang. Tuhani dak kya madau sia kita. Tapi Tuhan selalu ada dan bersama kita. Dan dia akan menunjukkan rahasia-rahasia yang lebih besar kepada kita. Tuhan juga rindu melalui pergumulan kita ketika kita menghadapinya dengan kerendahan hati, maka kita juga boleh mewartakan kemuliaan Allah kepada orang banyak. Marhite hapor suhonmi amang inang, marhite ketekunanmu mangadopi, marhite kesabaranmu mangadopi, orang lain di sekitarmu menjadi kuat. Duku bereng umat nisia nuon, inama sabarna mengadopi persoalanon. Odo mabainau gabi romar minggu, inna luar biasa kan? Karena dia kuat melihat kerajinannya, melihat cara hidupnya. Saya mau datang ke gereja. Saya memiliki pengharapan. Ternyata Allah luar biasa. Songoni mabalgani penderitaan di keluargaan, tapi mereka selalu setia kepada Tuhan dan itu menjadi berkat bagi kami semuanya. Jadikan Allah itu dimuliakan melalui semua pengalaman hidupmu amang inangnya, dan biarlah nama Tuhan dimuliakan. Paulus selalu seperti itu. Kalaupun saya bisa melayani bukan karena saya, walaupun saya bisa menghadapi gelombang badai di lautan ketika saya harus pergi ke kota yang lain, semua itu karena Tuhan. Molotung boy piau Tuhan, makobasi huriai, margogo au dihagalioki, dang alaniawi, alani hodoi. Molo boy pihita amanginang madalani ngolon, lepas dari semua persoalan hidup, lepaskan keakuanmu. Tapi katakan, semua ini karena Tuhan. Semua ini karena Tuhan. Jangan ada yang mencuri kemuliaannya. Amin. Unang adong ati amanginang. Subirik kamu au baca godo kan, boy do sudah mitop pubay persoalan ini na ngagi jangon ni rohai ate. Mana gabi madele. Tuhan berat sekali ini. Bagaimana ini? Ikut tari pariokku malauton. Itu juga menjadi sebuah kesombongan. Alani dihamu amang inang, ketika kita menghadapi semua pergumulan itu, jadikan Tuhan selalu dimuliakan. Amin.
Muliakan Tuhan, mulia maho Tuhan. Marsangap maho marhite na bui hupatu paon. Dan aku gabe marsangap. Dan aku tidak akan pernah mencuri kemuliaan Tuhan. Molo halak batak madok. Puji diri. Puji Tuhan. Tuhan ima unggu guru haleluya nai. Ate. Anggo somal na hubege. Puji diri. Nin nate. Hama mago nin naguguhian nate. Memang itulah kita yang mengatakan itu. Puji Tuhan, haleluya. Iko marsangap maho Tuhan marhite sude akan nabui hupatu paon. Alani, toktong malam tapajonok tu Tuhan yate. Om mapamuhay ni partangyangat ta. Lam jonok mahita tu Tuhani. Udutat tau mau musi di partangyangan sektor. Mari buka pintu rumah kita buat Tuhan. Dan di boto hamuan non amanginang akan narui. Adong doraya kesuru-suruan di debata. Ketika Abraham melihat ada orang datang di teras rumahnya, dia menyambutnya dengan begitu baik. Dan kita tidak. Tapi disambut dengan sukacita. Moloro amang inang ruasi itu jabu munai. Berikan senyum termanis sate. Asalas rohana. Molo murhing dohita. Lak sujari biar rotu minggu naro. Inna namate. Tapi ketika kita senyum. Natabuwa berengos senyum umat ni sikutengi. Bapak ni sikutengi pesongonido. Ninna. Roma hita minggu depan. Semua malaikat Tuhan bersorak-sorai. Melihat kebersamaan kita. Malaikat Tuhan mungkin ada di situ. Hendak berkunjung ke rumah amang inang. Membawakan sukacita berkelimpahan. Buka majabui. Asa gok damelas niro hadisi. Asa disitot dini debata. Mapargogoho kita memuji pasangapon guarna. Yakit doau sude naroon nang nasoro ruas ni huria HKBP Pekanbaru molo didok parhalado amang inang dijabut tamajuate pertanyaan siap iturnin narui amin. Alani mulai pilit anon manang nong tarpilit halacon mau liate ma Tuhan imadalanna laho pasangapon guar muda badia margogo mahita mangulahon saluhuna amin. Puji-pujian hasangapon madiho ali Tuhan di bata para siroha. Nunga di palua somar pungu hami saluhut na di bagas joroon. Parhalado doho ruas ni huria. Nama sihol mamuji pasangapon ho mabege hatam na badia. Tuhan nami mauliate madi hatami naung patuguhon rohanami. Hodo pakirimon nami Tuhan, engkaulah pengharapan kami. Di dalam engkau pengharapan kami tidak akan sia-sia. Nunga dilehoko hatam nabadia tuhami taringo tu akaparu kilon ni apostel Paulus alai dido ibana las niro hado saluhu nai alamarhite aka pengalaman pahit ni ibana boy ibana ambil bagian di penderitaan di Kristus jalasia ni ibana makilala holas nirohai ala di boto ibana napi natu panai lao tuha sangapon ni Kristus do ala niajari mahami Tuhan asa torus hami marsiho tuho tu ngadong pe akka parukilon gudang akka hamaulon alai rap dohoto Tuhan pos dorohanami songon nanido hatami tuhami di tonga-tonga nami doho maddongani hami mangalehon pangrupion jaladakya tinggal honom muhami Tuhan jaladang boy akka persoalan akka pergumulan sahit pe akka parukilon mabaik kami gabe daw siako memisahkan hami siako jalanunga didokoi tuhami dangadong naboy Tuhan memisahkan hami siako bahkan kematian sekalipun tidak akan pernah bisa memisahkan kami dari Tuhan kami. Mauliate ma Tuhan pasu-pasu masudir wasmon sianda danak sahat tunama tua di bagasan dinggo mamuma akan atoras namiot Tuhan pasu-pasu nasida di hatuan nai ramoti sude pinopar na manang dadi diape namar sahit dulo manasida lehon ubat natama pasu-pasu aka pangubati margogo marbisuk nasiakko akan nagalir wasmi pargogoy ma akan namarsak apulima akan namarlas niroha marlas niroha ma di bagasan ho say margogo mahami Tuhan manguduti aka pakuwasyon nami tu minggu nanengro rap mahami Tuhan patuluson ulaun pertanyaan di huriam asalam marmulia ho marlas niroha mahami sude di bagasan Yesus Kristus martanya kami tua depanmu amin.
Corsian cantate. Maredehita sian bukuede nomor 450 ayat sada dohot 2. Maria
martangnya kita. Hasangapon puji-pujian mardongan mauliate tuadapanmu ale debata parholong roha. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan siokop si palua kami. Mauliate situtu roha nami ale Tuhan didenggani basam. Napa pungo kami Tuhan ruas ni uriam do parhalado di bagas jorom. Di acara pertangyangan pamuai pertangyangan di ganup sektor di urianami di tahun 2025. Sude naon denggani basam Tuhan. Jaloma ale Tuhan ende pemujion nami. Pasu-pasu hatam nang pinatolhas nina posom. Marurat marperbue di ganup ngolu nami Tuhan tu aka arina nengro. Ale debata Jahoba amanami perdenggan basa. Asima roham Tuhan. Di tahun 2024 mardalan dodot denggan partangyangan sektor di ganup sektor Tuhan. Diramoti hor di pasu-pasu hor ruas ni uriam. Suang songoni parhalado ni uriam. Diliako ai pason gogonang bisu. Makobasi di tonga-tonga sektor di uriamon. Debata Jahoba amanami mangido mami Tuhan. Di tahun 2025 ukap maroanami ruas ni uriam. Manjakon pertanggian na pinatupan ni uriam. Di bagasan las ni roha. Di bagasan dame nasyakoi Tuhan. Asa taruli ami di hatam nagabeboal di perdalanan ngulu nami. Suang songoni Tuhan sude perhalado ni uriam. Pasu-pasu Tuhan. Ramoti toktong leon bisu Tuhan. Manguluan pertangyangan di ganup sektor. Ale debata Jahoba tuhodu pasatami Tuhan. Sude Tuhan perhalado ni uriam, perhalado nasomar tohonan, asa leon Tuhan ai pason, leon sadani roha, gogo nang bisu, lao patuluson, sude program uria, naong ditotopon di bona di tahun 2024 ya le Tuhan. Hasi maroham Tuhan, pasada mami, ruas ni uriam, dohot perhalado, patuluson sude program ni urian, tau sangap diho jala baen las ni rohanami. Mangido mahami Tuhan siana sini roham di inanami inang pandita borus manjunta na manguluon HKBP Pekanbaru dot AKBP Resort Pekanbaru asa toktong leonai pason gogo nang bisu Tuhan asa sude Tuhan akra program di uriam nang di resort menjadi baen sangap di guarmu membain las roha saluhut ruas ni uriam. Maulea tema Tuhan, saya tambahi ma Tuhan ringgas ni roha di ami ruas ni uriam. Lau mandoti pertangyangan ni. Asa tok-tok kami Tuhan. Margogo Tuhan, jalato gua porsion nami, makirim di denggan ni basam. Tuhan Yesus Tuhan nami, cegodang ngau pangido kami Tuhan. Kami bersama-sama Bapa di sorga, dengan anak-anak-Mu Tuhan yang masih di bangku sekolah, yang ikut di dalam pelayanan, dalam paduan suara, marsaring arpemeli choir. Tuhan berkati mereka di bangku pendidikan. Jadikan mereka anak-anak yang takut akan Tuhan, yang menerima anugerah, pintaran, dan hikmat dalam perjuangan pendidikan mereka Tuhan. Beri mereka tetap semangat untuk melayani di tengah-tengah gereja-Mu ya Tuhan. Terima kasih Bapa di sorga. Ale debata Jahoba, buat kami do Tuhan, panggonggomi di bangsonami, mulai di pusat satu di daerah, asa toktong leon Tuhan, roha nabi armidaho ale debata, jala leon gogo do bisu Tuhan, lau mangulaon tugas tanggung jawab nasida, mengayomi mensejahterakan bangsa kami Tuhan. Bapa di sorga, terima kasih Tuhan, homa di tengah-tengah nami Tuhan, di perdalanan nami di tahun 2025 Hasi roham Tuhan, toktong pasada mi Tuhan, saluhut na ruas dot parhalado, sude parhalado na somartonan, patuluson sude program di tonga-tonga ni uriam. Mace godang narikot di perdalanan ngulu nami ale Tuhan, homa na majalo Tuhan, di tangyang elek namion pasad ma ombar tulomoni roham, sesuai dengan kebutuhan kami ya Tuhan, agar Engkau dipermuliakan dan kami senantiasa bersuka cita. Terima kasih Tuhan Yesus dan Roh Kudus.
Tuhoma Tuhan upasatami Tuhan, ngulu nami Tuhan. Ale de bata jauh buat kami do Tuhan, ama nami ina nami lansia, di program nasida Tuhan, nalau mangaibati uriam tu batam, di hari marsogot asiroham, toktong deona ipason, ramoti nasida di bagasan lasni roha, lau patuluson program nasida, program ning uriam. Mau liate ma ale Yesus, tuho mau pasatami ngulu nami, nang salut tangyang elek namion, jalo ma ale Tuhan, dia bagasan asini roham. Amin. Maret dihita sian bukit di nomor 170 ayat sada. Martang yang bahita, alay Tuhan di bata Jehovah, amanami para siroha na sumurong, rodi saliling na doa siniroham, di pakilalan roha namin do, dengan ibasa malay Tuhan, dia ka nabi na sabasa homo dihami, dia ka ragam niya ka pasu-pasu parta dion siya benogijang, marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Yung alani holong ni rohamdo. Ubay na mangulu hami noeng. Buhi hami ali Tuhan. Manguduti nasa akaulaw nami di akan namaragami. Ganu marsada-sada ni Tuhan. Ida hami dengan dibasa ni Tuhan. Di tahun 2025 bukonay masudi nasa akaulaw nami. Terlebih tonga-tonga ni huriami ali Tuhan. Dia ka program. Naung ditetapon di tonga-tonga ni huriami. Hodo ali Tuhan. Na mangajari sudina hami aka ruas ni huriam. Rabdo aka parhalado. Lau patulusom. Nasa aka ulau naringgan. Bartolomo ni roham ni Tuhan. Asanggia lamar sangat guarmu. Lam marbungaran harajamu di sadok portibion. Lam tero akabilangannya kana porsea. Jalana olo marpani dangion. Alani huaso. Do hagugun ni baritam nauliih. Di bagasat to di porbadia. Namangula di bagasan. Ngulunami ganuk marsara-sara di Tuhan. Dinawigi kami ada Tuhan. Berita nama sa namin lulus ni Apostol Paulus tung ragam do di bolus tutu akahamawon ningulu narosia duru ni huriai nalaho manigay haporsiaon nang namangabati berita na uli alaydang margugu hahulom ini alayo gumugu do sodang hati uron nabisar manodangi portibion asa marnida hinauli ni sudi akabasa-basam wanatolas sali Tuhan satu tikion barita nauli jalalam bilang doktorop akka namar panidangion ditungani portibion saya pargugoy mahami akka na porsea di guar muna badiay
Paralado rabdo ruas ni huria le Tuhan. Molotung pegudang aka parukilon na hubulus sami daktagaman sumasa nang aka parsahiton masa aka hamatean do aka galubang ningulu saling mangulay portibio nalay parguguamu mahami molotung pe hubulus sami sudinay alay hodo alay Tuhan nabui mga pulihami mga leon hiras ni roha asamona kami lahom maralo sudinay atong say pamonang mahami lamang adubi sudia kana masa di sadok portibion mula dong pe aka namarsay ale Tuhan nuaing ruas ni huriam na di rumah sakit na di jabu saya dawoni mapamatang nasida do manasida marlas ni roha marsaulihon aka basa-basa pasu-pasu hahi pasod di nasida biaya ale Tuhan soksoni manang keluarga dapat turut-turehon saya paraguguin nasida biaya ale Tuhan asabui maragugu nasida lau manarion akan narikok di hahi pason ni aka keluarga na di bagasan na hurak sehat mula adong ruas ni huriam ale Tuhan nuaing na marsitawonon marsak alani aka namasa naro tahop tunguru nasida saya puli manasida jala toktong maurupi nasida de Tuhan asa monang nasida ajala asa toktong nasida maragugu mangurupi sudia kana masa jala paragugui makanagali ay buido to puro hagalioni alay molonunga to di perbadiai saul turohanami sayna jupang jala sau dohami monang ali Tuhan ali Tuhan Oma tutu songon pamuhay ni pertanyaan ni huriam di bahasa Bornginon uduk mamusay tuminggu naro di ganuk sektor asiro hamali Tuhan saya lihat madihami ringkas ni roha tu sudi ruas ni huria sudi aka keluarga nama jabui do aka naro ruas ni huria tu pertanyaan ni gia ada Tuhan di bagasan las ni roha do holong ni roha lau marsaulihon sudi barita nauli nanaing jalon nami di pertanyaan tu minggu naneng ro dau akabatabat namang ribu-ribu daging do todi alai to tong ma di bagasan hati uron sudi na partikiani lionomu saleleng hami ale Tuhan laho mangula ukau ulau nadinggan waktu lomo ni roham ale Tuhan atong say paso-paso mahami sudi ruas ni huriam sian na mekmet na magudang sa tuaka na sudut na tumua horasi mahami ali tuasalhu na dibagasan holong ni roham ali Tuhan saya padao masudi pangago siya kami biali Tuhan nang aka parsahiton horasi mahami toktong si roham ali Tuhan tokinay mardomu sirang mahami sian ingananon dinamuna pehami ali Tuhan tutongan ni bagas nami bi saya ramoti mahami di perdalanan dau masudi pangago horas sami pajupang rakdo sudi keluarga asang dia totong go las ni rohang ngunu nami yang dibornginon oleh Tuhan manguruk kami manganak gugu pihak di puruan nami ho manadu ngoma ngaramotok kami oleh Tuhan jala basa-basa hono musena ima arine baru dihami tu arina ro atong ali Tuhan saya sama dosa nami nagudangi marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami siyoko si paluahami amin. Marik di mahita sian bukit di nomor 190 ayat sada huhutma tapasahat piliata 2 kantong sada untuk kuria sada untuk pembangunan.
na parpudi. Tatangya kon mapiliata. Ali debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan di saluhut silehon-lehon nadinggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasata mi masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhaseang hami pilihanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mahita mangidoho di tangyang ale amanami. Ale amanami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magwarmu. Sai Roma harajaonmu. Sesaut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Palua mahamisian pangago. Ayhon punah harajao. Duhut hagugo. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di ropakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasorhon madamena tu todi munabe. Amen. Shalom dihita saluhuna.